Mae yna wen lydan ar wyneb David Oliver. Sgwni pam? Yr adran ec. So heledd, wrth gwrs, y Merlod Cymreig Teip Cob yn adran i. So wrth y modd rwan, uchafbwynt yr holl deurydd y gystadlu. Allen ni weld gyda ti hefyd, wyt ti'n falch o weld dechrau taith fan hyn, yn dwi ti stori bach yn dechrau? Yn bendant, beth ni, bron bod ni'n darganfod ser y dyfodol yma. Lot o bobl yn dod, pobl sy'n magu a pobl sy'n dangos yn dod a ffrwyth y flwyddyn yma i ddangos dyma beth ni sy'n gyda ni mewn ffordd. Ac ti'n gweld potensial yn lot yn nhw, a braf cael gweld hefyd bod beth sydd falle i ddod ar gyfer y sioe y blwyddyn nesaf hefyd. Fi gweld y cyffro yn dy lygedi. A Mr Jeff Kingham o Wynedd yn beirniadu. O de Lloegr yn reiddiol yn erbyn hyn wedi ymgartrefu ochrau Gaernarfon, brydfa maes llwch. Wrth gwrs blynyddoedd nôl fi oedd o'n berchen ar march eitha enwog Parc Mafol, ac wedi bod yn ymddiddori yn y ceffylau adran ec dros y blynyddoedd. Fo magodd maes llwch Calon Lan, oedd yn bencampwraig benywaidd yma yn y sioe bryn hyn o rhai blynyddoedd nôl. Wi'n credu mai 2, 3, 6, 7 sydd fan hyn, carnau Reckless Chili, o'r march Hore Biogi a'r gaseg Glyn Ceirch Lowry. Yn eiddo i Rebecca Parr. Lauren Moore, beiliw Mr Brightside wrth y march Lawton Rossi ac allan o'r gaseg synod Miss Judy. Nesa, i fynd o flaen y beirniad, mae ni Cyrym Olympic Flame o'r march Hywi Tango a'r gaseg Cyrym Olympia. Mason Whittle yn berchen ac yn dangos. Dyma ni ar nesa. I ddod allan, dyma ni Richard Pittman gyda T. Kendall Chimichanga wrth y march Donis Llawen ac allan o Penffrydd yn Nancy Rose. Yn barod i gael ei feirniadu nesaf, mae Menai Lord Carson o'r march Carles Hijinks a'r gaseg Menai Lady Constantine. Rhiannon Evans yn berchenog ac yn dangos hefyd heddiw. Ac yn dangos hefyd heddiw. Aled Trw, gyda Llan Morlais Mastercard wrth y march a bod gyda ni Oscar oedd yn bencampwr yn y sioe brenhinol. Stewart a Claire Morgan, Blaen Cilla Albi wrth y march Rhoswen Crusader ac allan o'r gaseg Blaen Cilla Anwen. Ac Stewart Morgan wrth gwrs yn ddangos fo oedd yn beirniadu'r adran yma yn y sioe haf. Uchelgais nifer o feirniad yw cael y cyfle i feirniadu yma yn y ffair ea yn y canol fyny. Dyna fe, o'n blaenau ni Mr Jeff Kingham o brydfa maes llwch wedi leoli yn Felin Heli yn y gogledd ac wrthi yn beirniadu yr adran ec heddi ac wedi dechrau'n ddigon chwym. Do, a mae gyda fo ambell yn fel dda iawn yma i feirniadu hefyd chwarae teg iddo fo. Mae e'n cael camu'r llinell, wedi gofyn iddyn nhw sefyll ar ei ochr fel bod nhw'n cael gweld a cymharu nhw. Ac yn gyntaf ar hyn y bryd mae Lauren Moore a'i gwri Josh gyda beiliw The Statesman. A'r het wedi diosg a dyna fel mae'r drefn yn aros. Mi oedd e'n chwym. Mi oedd chwarae teg. Ac yn ddewis poblogaidd iawn dy'r gynulleidfa, ti'n gweld pam? Lot y teip ystod Jeff yn licio, dwi'n meddwl lot o quality yn fan hyn yn yr ebol bach yma. Josh a Lauren wrth gwrs yn ymddiddori yn yr adran ec. Yn ail, dyn ni'n gweld Richard Pittman gyda T. Kendall, Chimichanga am enw hyfryd, ac yn drydydd Stewart Morgan gyda Blaen Cilla Albi. Felly dyna'r 3 sydd ar y brig, ond dyma'r boi sydd wrthi'n gwenu. Gweld cefn i benno, ond mi oedd o'n wen i gyd yn gynharach Josh Moore. Beiliw Mr Brightside o'r march Lawton Rossi ar gaseg synod Miss Judge. Jeff Kingham
yn manteisio'r y cyfle i longyfarch yr enillydd. Llon gyfarchiadau mowr iawn, a dechrau gwych i'r adran ec. Well, Josh Moore, it was your wife Lauren showing yesterday, but you've come in today and you are now a Royal Welsh Winter Fair winner. Bless you know, it's amazing, unbelievable. You've had quite the week so far, haven't you? Or quite the few days. Yeah, it's just means so much to me, and we do it all together. And yeah, very emotional. I can see it is. Homebred colt for us, you know. It's two young people trying to enjoy the job and do it right, and yeah, it means the world to us today. Well, I can tell it does. Many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr I chi, and good luck in the championship. Thank you. Adran newydd, gwobr newydd, a'r ebol buddigol yn yr adran ec yw beiliw Mr Brightside. Lauren a Josh Moore, y perchnogion yn bartneriaeth berffeth. Llon gyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw'ch doi. Ac yn drydydd in third, 2, 3, 6, 8. Lankila Albi, property of Claire Pierce Morgan and Stuart Morgan.